Pamiarsa, Bali kantun kadadosang genah tetujon wisatawan domestik ring liburan warsa anyar. Yadiastun pemerintah sampun medalang kewijakan pewatesan krama mapupul antuk nambakin panglalah COVID-19. Pengelola fasilitas publik utawi objek wisata taler matutang para wisatawan antuk nganutin prokes. Silih tunggil genah umum sane akeh karauhin olih wisatawan domestik sane liburan ke Bali inggih punika Pelabuhan Sanur. Panyiuan wisatawan domestik sampun ngrauhin pelabuhan puniki sadurung galah Natal antuk nyebrang ke Nusa Penida. Sajeroning utsaha nambakin pangunjung sane ageng tur krama mapupul, pengelola pelabuhan maprakanti sareng TNI Polri miwah dinas sane mapaiketan sampun nedunang personil antuk ngicenin pangruhan majeng krama wiadin pangunjung mangda nglaksanayang protokol kesehatan. Pengelola pelabuhan taler sampun nyiagayang makudang-kudang sarana penyokong prokes antuk ngicen rasa degdeg majeng para pengunjung. Manut Kepala Syahbandar Pelabuhan Sanur Tony Ebokti, pamargin protokol kesehatan ring galah liburan Natal miwah Warsa Anyar lintang ring Pelabuhan Sanur sampun mapidabdab becik tur maprakanti sareng paiketan lianan antuk mastikayang para pengunjung nglaksanayang protokol kesehatan. Ya, dalam kaitan terkait dengan lonjakan penumpang, kami bersama-sama dengan instansi terkait, dengan Bubda di sini, dengan Polair, dari Dishub juga, dari kami Syahbandar, selalu menghimbau agar mengacu pada protap kesehatan terkait dengan cuci tangan, menjaga jarak, dan menggunakan masker. Ring galah liburan Nataru sane lintang, krama miwah pemerintah kapatutang antuk imbang mertenin indik kesehatan sajeroning megat panglalah COVID-19. Nanging tios punika sektor ekonomi mangda sida setata nglimbak. Krama taler kaaptiang sida nyarengin kawentenan kewijakan pemerintah tur setata eling nglaksanayang protokol kesehatan mangda pariwisata Bali sida mawali degdeg. Wisatawan taler kapatutang ngamargiang prokes mangda utsaha nambakin panglalah COVID-19 sida mamargi becik. Riasa, Bali TV.